Cek. Bu, dingin ya Bu? Dingin-dingin ibu saya hibur. Mau Bu? Jangan lupa ya. Apa Bu? Ya, tenang aja ya. Ya, untuk ibu-ibu semua dan bapak-bapak yang lagi kedinginan, saya akan hibur Bu. Pak, biar nggak galau Pak. Bapak tuh ngawur aja. Ibu-ibu kayaknya ini pada ngantuk ya Bu. Lagi malam di tahun baruan jadi ngantuk. Yang sebelah sana udah gila kayak tidur. Apalagi yang di sini. Ya Allah, udah gue ngantuk. Tenang aja Bu, tenang ya. Ya, untuk lagu yang pertama, panggilan haji. Lagu ini khusus untuk tuan rumah Sohibul Hajat, yaitu Ibu Nentih berserta Bp.Maun yang mau melaksanakan ibadah umroh. Mudah-mudahan beliau sehatkan badannya, dipanjangkan umurnya, digampangkan segala urusannya, dan pulang ke tanah air dengan selamat membawa haji yang mabrur dan makbul. Dan khususnya kita yang hadir di sini ya Bu, mudah-mudahan kita semua juga bisa berangkat ya Bu. Yang udah berangkat biar bisa berangkat lagi, apalagi yang belum ya Bu. Besok tuh Senin kita berangkat bareng-bareng. Kemana Bu? Ya, panggilan haji. Labbaik Allahumma labbaik, labbaik la syarika laka labbaik, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la berkah, berkah
ya, ditunggu yang bola di depan, bola lipat baris. Ya, sini. Mau mana nih? Yang duluan. Ada yang ngapuk, Bu. Bergurau
nggak Bu? Nah, lanjut. Minta saya jadi bapak Adi Bu, udah kelamaan. Hah? Udah. Udah ya Bu? Hah? Dulu Pak, tuh lagi Pak, tepat tuh Pak. Nawar Pak, nawar, tuh lagi ya. Ya dah, bonus. Indah salam air mayat wa huwa biqala mashhuril bayt. Indah salam air mayat wa huwa biqala mashhuril bayt. Habib ونبي سلم لا حبيب سلم ونبي سلم لا كل يوم بهير الروح ولميان إنهم سرى لميان وهو بقول مشهور
Mudah-mudahan selalu diberikan kesehatan, panjang umur, diberikan rezeki yang banyak. Amin amin ya rabbal alamin. Saya akhiri, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.